Alhamdulillahilladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim wassalatu wassalamu wal barakatu ala khatamil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa ahlihi wa man salaka tariqahu ila yaumil qiyamah. Amma ba'd. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh la nabiyya wa la rasula ba'da. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaykum raqiba. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Hadirin ma'asyiral muslimin jamaah salat Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita terus meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengerjakan segala perintah yang Allah Subhanahu wa taala tuangkan dalam Al-Qur'an maupun hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta menjauhi segala larangan yang Allah Subhanahu wa taala larang dalam Al-Qur'an maupun hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
serta bersalawat kepada Nabi Muhammad SAW selaku uswatun hasanah terbaik yang kita miliki sebagai umat Islam. Hadirin jamaah Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita telah memasuki Jumat kedua di bulan Syawal. Kita telah melewati rangkaian bulan Ramadan, bulan yang penuh berkah, penuh dengan maghfirahnya Allah Subhanahu wa taala, penuh dengan rahmatnya Allah Subhanahu wa taala, di mana kita melewati bulan Ramadan tersebut dengan tidak terasa. Bahkan hanya sekejap mata saja kita melewati bulan Ramadan tersebut. Yang dimana hadirin, kita perlu menitik beratkan amalan-amalan kita pada bulan Syawal. Maka kita perlu mengetahui keutamaan-keutamaan bulan Syawal tersebut, di mana saya selaku khatib akan memberitahukan beberapa keutamaan bulan Syawal tersebut. Yang pertama, keutamaan pada bulan Syawal adalah bulan yang berada di tengah-tengah bulan-bulan haram, yang dimana kita perlu mengetahui hadirin bahwasanya bulan Syawal berada di setelah bulan Ramadan, di mana gairah-gairah di bulan Ramadan masih terasa pada bulan Syawal. Kemudian bulan Syawal juga terletak 3 bulan sebelum bulan haram, di mana bulan-bulan haram tersebut adalah Dzulqa'dah, Dzulhijjah, dan Muharram. Yang dimana dengan gairah-gairah setelah bulan Ramadan tersebut, pada bulan Syawal kita harus memfokuskan ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan mempersiapkan ibadah-ibadah kita untuk mempersiapkan bulan-bulan haram, di mana kita harus memperkencang ibadah-ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Di mana bulan-bulan haram tersebut amalan-amalan yang kita lakukan berupa amalan-amalan baik dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi sebaliknya, jika kita mengerjakan ibadah-ibadah atau mengerjakan amalan-amalan buruk pada bulan haram-haram tersebut, maka bulan-bulan tersebut Allah Subhanahu wa taala akan melipat gandakan dosa kita hadirin. Maka perlunya kita mempersiapkan, perlunya kita memplanning diri kita untuk mempersiapkan menghadapi bulan-bulan haram tersebut. Maka di bulan Syawal ini kita harus mempersiapkan diri kita hadirin. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Quran surah At-Taubah, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna iddatasy syuhuri 'indallahi 12 syahran fi kitabillah. Yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum. Dzalika dinul qayyim fala tadlimu fihinna anfusakum. Sesungguhnya bilangan pada bulan sisi Allah itu terdapat 12 bulan. Pada saat Allah Subhanahu wa taala menciptakan langit dan bumi, terdapat 4 bulan haram. Itulah ketetapan dari Allah Subhanahu wa taala dalam agamanya yang lurus. Maka janganlah kamu menzalimi dirimu sendiri. Kemudian keutamaan bulan Syawal yang kedua hadirin adalah terdapat perintahnya Allah Subhanahu wa taala melalui hadis Nabi Muhammad SAW untuk melakukan ibadah puasa berupa puasa Syawal, di mana ini bukan menjadi rahasia umum lagi hadirin. Puasa Syawal merupakan puasa 6 hari pada bulan Syawal, yang di mana Rasulullah SAW memerintahkan kita untuk mengerjakan puasa Syawal tersebut. Apabila kita sanggup untuk melakukan puasa Syawal tersebut, maka ganjaran bagi orang yang mengerjakan puasa Syawal tersebut adalah berupa dapatkan maghfirah atau pengampunan Allah Subhanahu wa taala sepanjang tahun. Rasulullah SAW bersabda dalam hadisnya, "Man shoma Ramadhana tsumma asba'ahu min sitan Syawal kana kasiyamud dar." Barang siapa yang berpuasa di bulan Ramadan kemudian dia mengikuti puasa-puasa tersebut, puasa-puasa Ramadan tersebut dengan puasa 6 puasa di bulan Syawal, 6 hari di bulan Syawal, maka dia akan mendapatkan maghfirahnya Allah atau pengampunannya Allah sepanjang tahun. Hadirin, hal ini menurut tafsir dalam Quran surah Al-An'am ayat 160. Jika kita melihat Allah Subhanahu wa taala mengatakan dalam Quran surah Al-An'am ayat 160, satu kita melakukan kebaikan maka Allah Subhanahu wa taala akan melipatkan menjadi 10 kali kebaikan. Maka hadirin, apabila kita estimasikan atau kita kalkulasikan puasa Ramadan yang kita lakukan sebanyak 1 bulan full, maka kita akan mendapatkan puasa sebanyak 10 bulan full. Akan tapi hadirin, kemudian apabila kita melihat puasa Syawal kita lakukan sebanyak 6 hari, maka kita akan mendapatkan puasa sebanyak 60 hari hadirin. Maka jika kita gabungkan antara 10 bulan dan 2 bulan tersebut hadirin, maka kita akan mendapatkan puasa sebanyak 1 bulan full, 1 tahun full.
Maka hadirin, kita sebagai umat Islam mengaku bahwasanya Allah Subhanahu wa taala adalah Tuhan kita, kemudian kita bernabikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perlunya kita melakukan ibadah puasa Syawal sebagai penyempurna atas ibadah-ibadah kita agar bisa kita pertanggungjawabkan di akhirat kelak hadirin. Kemudian yang ketiga, puasa Syawal adalah sebagai titik awal pula takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin, kita telah melalui bulan Ramadan, maka bulan Syawal ini adalah sebagai titik awal balik takwa kita hadirin, sebagai tempat untuk bermuhasabah diri, untuk memperbaiki diri kita hadirin. Bagaimana kita untuk menerapkan ibadah-ibadah yang kita lakukan rutinitas kita di bulan Ramadan, kita terapkan di luar bulan Ramadan. Maka puasa Syawal ini sebagai titik awal meningkatkannya takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Quran surah Al-Baqarah ayat 183. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang-orang yang beriman, telah diwajibkan atas kamu berpuasa sebagaimana telah diwajibkan atas orang-orang sebelum kamu agar kamu bertakwa. Hadirin, dari ayat tersebut Allah Subhanahu wa taala menitik beratkan atas kutiba alaikumus shiyam, telah diwajibkan atas kamu berpuasa. Kemudian la'allakum tattaqun, agar kamu menjadi orang-orang yang bertakwa. Hadirin, apabila kita telah melalui puasa-puasa Ramadan, apabila kita telah melalui rangkaian-rangkaian di bulan Ramadan, telah melakukan ibadah-ibadah yang kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, maka perlunya kita untuk melakukan ibadah-ibadah tersebut sebagai ajang untuk meningkatkan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala di luar bulan Ramadan. Maka bulan Syawal ini sebagai titik ujian kita hadirin, sebagai titik pengembalian takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala, sebagai ladang ketakwaan untuk menjadi pembuktian apakah kita di bulan Ramadan kita hanya melakukan rutinitas saja di bulan Ramadan ataukah kita menerapkannya di luar bulan Ramadan. Kemudian hadirin, keutamaan bulan Syawal yang keempat atau yang terakhir hadirin adalah meningkatkannya silaturahmi di antara kita hadirin. Perlu kita ketahui bahwasanya bulan Syawal adalah tempat berkumpulnya keluarga-keluarga kita, tempat berkumpulnya kerabat-kerabat kita dalam melakukan ibadah Idul Fitri. Maka hadirin, hal itu menjadi titik untuk mengubah hubungan kita antar orang lain untuk menjadi lebih baik hadirin, untuk meningkatkan silaturahmi antar sesama umat Islam, untuk menghapuskan rasa dengki dalam hati kita, untuk menghapuskan rasa iri dalam hati kita, untuk menghapuskan rasa-rasa yang tercela dalam hati kita, untuk membersihkan hati kita dari perbuatan-perbuatan dosa, agar dengki kepada orang lain itu tidak terjadi hadirin. Kemudian agar kita meningkatkannya pertemanan, agar kita meningkatkannya hubungan di antara kita, yang dimana dalam hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengingatkan bahwasanya ganjaran bagi orang-orang yang meningkatkan silaturahmi di antara saudaranya adalah Allah Subhanahu Wa Taala akan memberikannya pahala dan memperpanjang umurnya hadirin. Maka semoga Allah Subhanahu Wa Taala masih memberikan kita kesempatan untuk menghadiri bulan Ramadan di tahun depan hadirin. Kemudian semoga Allah Subhanahu wa taala juga menjadikan bulan Syawal ini sebagai wadah untuk memuhasabah diri, untuk memperbaiki diri kita hadirin. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan bulan Syawal ini sebagai titik pengembalian takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala hadirin. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan bulan Syawal ini sebagai bulan yang penuh diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala, turun maghfirahnya Allah Subhanahu wa taala, dan semoga kita bisa melakukan perintah-perintah Allah yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan pada bulan Syawal hadirin. Hadirin jemaah Jumat rahimakumullah. Mungkin hanya ini khutbah Jumat pada hari ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala masih memberikan kita kesempatan untuk bertemu di bulan Ramadan, kemudian bulan Syawal di tahun depan, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala masih memberikan kita maghfirahnya, Allah Subhanahu wa taala masih memberikannya hidayah kita kepada Allah Subhanahu wa taala, masih memberikan kita rahmatnya Allah Subhanahu wa taala, dan semoga Allah Subhanahu wa taala berkumpul kita di sini sama-sama juga Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan kita di surganya Allah Subhanahu wa taala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum fihi wa ayati wa dzikril hakim wa taqabbalallahu minna wa minkum tilawatahu innahu was-sami'ul 'alim. Alhamdulillahi 'alal ihsani wa syukru lahu 'ala taufiqihi wa amtinani
وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله داعي إلى رضوانه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إنه خبير بما تعملون إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد وعلى آل محمد وعلى محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك أنت السميع القريب مجيب الدعوة يا قارئ الآية ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان آمنا بربكم فآمنا به فاعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فاغفر لنا وارحمنا أنت مولانا اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ومغفرة بعد الموت اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار وعافنا بعد الحساب ربنا هب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أقم الصلاة الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله قد الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر لا إله إلا الله استقيموا واعتدلوا صفوفكم كي لا تسجد صفوف من تمام الصلاة luruskan dan rapatkan sahnya. Allahu Akbar. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء
قدير إذ أنتم بالعدوات الدنيا وهم بالعدوات القصوى والركب أسفل منكم ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة وإن الله لسميع عليم الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إذ يريكهم الله في منامك قليلا ولو أراكم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر ولكن الله سلم إنه عليم بذات الصدور وإذ يريكم منذرك خير في أعينكم قليلا ويغيركم في أعينهم يقضي الله أمرا كان مفعولا وإلى الله ترجع الأمور يا الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون الله أكبر سبحان الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.